Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas. Dohok tamu namar minggu di Tikyon. Horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuhatta. Maredde hita. Sian bukwede. Nomor sia ayat sada satu ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nung nga di pabotohon ibana tuho, ali jolma, manangahan na dinggan, jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon uhum sabing, dot kolong ni roha di habasaon.
Jala marpangalahu kasirepon, maradopon debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madili kami, ujuro hapoguson tuhami, jala asa unang magopo kubain kami, silehon-lehon muna dinggani, ujuro pasu-pasu tuhami, ramoti kami, asa unang marpos niroa kami tu arta na dihasya nganon, lehon di kami haporsiaon, asa dohot kami perjabar di sitianon ni akan haporsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta maret dehite sia buket de nomor 580 ayat sada doa ayat 3. Patik ni debata, iman natar surat, di 5 Musa, biddu 10 sada, ayat sada, songonon ma, didokna. Di baheni, ikon haholonganmu do jakuba debatam, jalaradotanmu, panguliyonna tu ibana, akka aturanna pe, akka uhumna pe, do tanona saliliko mangulu ido saatna atong mangidugugo mahita tu debata laho mangilahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nao bar tu patik mi amin. Tapuji Tuhan ta maret dehita sia buket de nomor 324 ayat sada dohot ayat 2.
Tato potima dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak pardusa na dangulon. Rotu jolo ni habang sahabadion mi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jot warsaki kami ho marhite-hite pikiran. Dohot hata, dohot pabahenan nami narway. Dakwa holongi kami ho siyan nasa roha nami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa tuddi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang dosod diri nami hubayan kami. Di bahay ni tamado rimasanmu. Jalaw humanmu kami tu kamatian saliling nililing nai. Alay. Nama purus mahami nuain tu asinirokam na gudangi. Mangido siyan nasa roha nami. Hasesan ni dosa nami sa lukuna. Sayurupi mahami. Paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham. Si Pangulo kami. Dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan. Saya si maroham di kami. Halak na dangulon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Molo tung adong manang ise na mardosa. Adong do pangot diata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alay dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Kor seksi perempuan.
Kapuji Tuhata Maredeh ita Syabukede nomor 265 ayat 2 sahatu ayat 3. Tabigema hatani debata turpuk di hari mingguan iman antar surat di Lukas bidusia mamuka sen ayat 50 sada saha 22 tajahama marsika soring. Alai di dalam donok ari haba bangkitna di patohom mabuhina mardalan tuhuta Jerusalem. Gabedang dijakun nasida ibana alai di patohom buhina lao tu Jerusalem. Alai humusur ma ibana honahata ma nasida di bahen ninna ma dang di hoboto hamu hape manaktor di dia di hamu. Uju di tengah dalan nasida ninna sahalak mamadok ibana sayhut tonok kudoho manak tu dia peholao ia tu sahalak na asing di dok ihut tonaon alai didok ima laos au loas au jolo laho mananom damang sahalak na asing musemadok kui huto peho Tuhan alai loas au jolo
Martina dikata tuaka dong aku sabagas. Ido sahatna martua makan atau mangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Kor W45. Tapuji Tuhata mareda hita sabukede nomor 230 ayat sada do ayat pitu.
Tahatidakom hapor sihotai, sonahin hatidakon ni dongata sa hapor sihat di sadok portibion, rakma hitamadok. Au porsea di debata Jakoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jakoba na sasadai, iman na tinubukon ni si Maria, na gabe-gabea siatot di porbadia, andorak sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhumon ni silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banotoru dong ditanom, na mulak mangolu di arepatoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jakoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di todi porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria katopan nyala Kristen akan nabadia, do di atasani dosa, do di hatai namandok, mulak mangulu sogot haking ni halak na umate, do di hanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan saminggon. Shalom. Tikting di Mingguta Sadarion, Minggu 26 Juni 2022. Goarni Mingguta ima Minggu napa dua hondung Trinitatis. Topik Minggu Satia Mangihuton Debata. Naparjolo Koinonia Pelayan Firman. Pada hari ini Minggu 26 Juni 2022 dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB yang menyampaikan firman Tuhan adalah Bapak Pendeta Harminto Sihombing STH dari kantor Departemen Diakonia Biro Pengmas HKBP. Yang berikut 2.3 Sermon Week. Hari Rabu 29 Juni 2022 masuk pukul 19 WIB bertempat di keluarga Bapak CH Sirait N. Borsitumorang, alamat Komplek Permata Cimahi, Jalan Jamrud 4 nomor 6. Hari Kamis 30 Juni 2022 masuk pukul 7 WIB 7 malam. Week 8 di tengah-tengah keluarga Bapak J. Munte Boru Hutagalung, alamat Taman Bukit Cibogo Blok A 13 nomor 11B Lewi Gajah Cimahi. Week 9 di rumah keluarga Bapak Sintua ES Sitompul Boru Siboya, alamat Komplek Bumi Pakusarakan 2 Blok A2 nomor 34 RT 01 RW 23. Yang berikut marturia persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 26 Juni 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan.
Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 4. Diakonia. 5. Pemberitahuan. 5.1 Jemaat pindah. Terhitung mulai pada hari ini Minggu 26 Juni 2022 telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu keluarga Bapak Sandy Wesley Rumapea, Ibu Lilis Maryanti Boru Sigalingging dengan 2 orang anak. Week 1 pindah ke gereja HKBP Ramunia Resort Ramunia Deli Serdang. 5.2 Baptisan Kudus atau Padidion Nabadia. Pada hari ini Minggu 26 Juni 2022 gereja kita akan melayani baptisan kudus atau Padidion Nabadia dalam ibadah kita kepada putra dari Bapak keluarga Alfredo Toga Pardomuan Pardede, Ibu Esther Stefani Rowli Boru Lumban Tobing. Week 8. 5.3 Sidi khusus. Pada hari ini Minggu 26 Juni 2022 gereja kita telah melayani sidi khusus dalam ibadah pagi kepada saudara Priscilla Triposa Said Citra dari GSJ PDI Jati Pasar Mojokerto. 5.4 Pemberkatan nikah warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Edison Jadi Martua Tampu Bolon, putra dari Bapak Tahi Tampu Bolon almarhum Ibu Elida Borus Litonga yang beralamat di Kampung Babakan RT 03 RW 2 Desa Ciburui Padalarang, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk week 6. Dengan saudari Ingrid Banawati, putri dari Bapak M. Rinto, Ibu Hermin Palindang yang beralamat di Kelurahan Tanjung Batu, Kecamatan Banawa, Kabupaten Donggala, anggota jemaat GPID Jemaat Eprata Donggala. Adapun rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 2 Juli 2022 masuk pukul 9.30 WIB bertempat di HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi. 5.5 Guru sekolah minggu. Gereja kita menerima surat pengunduran diri sebagai guru sekolah minggu dari saudara Pebrido Sihaloho week 6 dikarenakan pekerjaannya. Gereja kita mengucapkan terima kasih atas pelayanannya selama ini. 5.6 Pelantikan pengurus lansia distrik. Pelantikan para pengurus Persekutuan Lansia HKBP Distrik 18 Jabar Tengdeye yang akan dilaksanakan pada hari dan tanggal Minggu 3 Juli 2022 waktu ibadah jam 10 WIB bertempat di HKBP Bandung Resort Bandung Riau Martarinata. Dari gereja kita yang akan dilantik sebagai pengurus adalah Bapak E.A. Sihotang sebagai Wakil Ketua Lansia Distrik. 5.7 Pendirian Pos Pelayanan Terpadu atau Posyandu. Sebagaimana kesepakatan Parhalado dan Panitia Pembangunan bersama pengurus RT 01 RW 17 dan juga pengurus pengelurahan maka disepakati sebagai berikut. A. Pengurus RW 17 akan membangun posyandu di fasilitas umum gang sebelah gereja. B. Jalan masuk ke lingkungan gereja hanya akan melalui gerbang utama. C. Kesepakatan ini akan dituangkan dalam surat perjanjian. 5.8 Toilet dan kamar mandi. Toilet dan kamar mandi yang baru sudah bisa dimanfaatkan oleh jemaat. 5.9 Pembangunan. Menyikapi perkembangan pembangunan di gereja kita, maka panitia pembangunan bersama dengan Parhalado telah mengadakan rapat pada hari Jumat 17 dan 24 Juni 2022 yang mana telah menghasilkan kesepakatan sebagai berikut. A. Gereja kita akan membeli lahan atau rumah di depan gereja di samping gereja baptis seharga 465 juta rupiah. Dianggarkan 85 juta rupiah untuk pengurusan surat-surat sehingga totalnya akan mengeluarkan dana sebesar 550 juta.
Dengan cara penggalangan dana dilakukan melalui pinjaman lunak dan sumbangan spontanitas agar tidak mengganggu dana pembangunan yang sudah ada. Pilun tersebut akan ditawarkan kepada jemaat yang berpotensi untuk memberikan pilun sebesar 5 juta rupiah dengan jangka waktu minimal 5 juta rupiah dengan jangka waktu pengembalian selama 3 tahun. Bagi jemaat yang ingin berpartisipasi dalam pilun dan sumbangan spontanitas bisa mengirimkan ke Ketua Seksi Dana Pembangunan yaitu kepada Bapak Balen Aruan dengan nomor rekening di Bank BCA 13919688875. Selanjutnya dapat menginformasi kepada panitia atau parhalado. Dan juga kami informasikan bagi Bapak Ibu sekalian yang akan mendukung dan melakukan pembayaran melalui secara transfer agar mencantumkan kode angka 30 di belakang jumlah yang ditransfer. Misalnya kita mau mendukung sebesar 1 juta, maka di dalam transfernya nanti ditulis adalah rupiah Rp.1.000.030 itu untuk 1 juta. Jadi kalau misalnya kita mau transfer sebesar 500.000, maka kita tulis 500.030. Dan juga bagi Bapak Ibu Saudara, daftar yang sudah memberikan dana pinjaman lunak telah dapat kita lihat di warta. B. Gereja kita akan mengadakan penggalangan dana melalui Tok Tok Ripe yang akan dimulai pada bulan Juli 2022 sampai Desember 2022 minimal sebesar Rp100.000. C. Panitia pembangunan telah mengangkat koordinator di setiap week bersama Sintua Weeknya yang akan memverifikasi data pemberi janji iman, piutang lelang dan pada saat pesta pembangunan dan pesta peletakan batu alas kepada seluruh jemaat. Adapun anggotanya sebagai berikut. Koordinator week 1 adalah Bapak M. Pasaribu Boru Selitonga. Sintua week 2 Bapak G. Pardede Boru Tampu Bolon. Week 3 Bapak P. Simanjuntak Boru Tampu Bolon. Week 4 Sintua H. Simanjuntak. Week 5 Elisandris Gultom. Week 6 Bapak L. Pardede Boru Nenggolan. Week 7 Bapak Sintua P. Selitonga Boru Utauruk. Week 8 Bapak Dr. B. Aruan Boru Marpaung. Week 9 Bapak Sintua MT Sinaga Boru Sitanggang. D. Gereja kita akan membentuk panitia kecil untuk penggalangan dana kepada perantau di Jabodetabek yang berasal dari HKBP Jalan Lurah Cimahi, yaitu akan melakukan gala dinner atau yang sejenisnya paling lambat akan dilaksanakan pada bulan November 2022. Panitia pembangunan dan parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi mengharapkan dukungan dan partisipasi semua jemaat untuk terlaksananya pembangunan di gereja kita. Yang terakhir 5.10 tim polis seksi perempuan. Sehubungan telah dibentuknya tim polis seksi perempuan Jalan Lurah, maka latihan poli akan dilaksanakan pada hari Jumat 1 Juli 2022 waktu pukul 15 WIB tempat HKBP Jalan Lurah Cimahi. Oleh karena itu bagi ibu-ibu yang mau ikut bergabung di tim polis seksi perempuan Jalan Lurah, ditunggu partisipasinya dan kedatangannya pada hari yang sudah ditentukan. Songonima tikting di mingguta sadarion Tuhama nama masu-masuhita. Amin. Tapuji Tuhata mared hita sabuket de sangap ni Jahuba nomor 610 sada ayak sada doho udukna uhuk mata pasat piliata na perjolo.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramo tiaka tiate muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta na inaolonga di bagasan kuarni Tuhan Yesus. Songoni manang hamu amanami inanami na posobulung remaja sekolah minggu na marminggu di bagas munabe diakai nganam muna hata ni debata dihita di minggu tasadarion imasian buku ni sirut bidusada ayat pitu 1 ayat 10 pitu kamang dotta makenang utogio mahita majaha marresponsoria rut bidusada ayat pitu 1 ayat 10 pitu songonon maridot disi. Jadi ruar manasida sian inganan paisolatan nana selaon rap dohot paru main nana 2 halaki asa mardalan sumuang tutano juda. Sai di basa-basahon Jehovah matuhamu asa jupangan hasonangak kamu ganup dijabuni sinoduk nabi dungi diumma manasida laos dipangiar bema suarana tumatangis alainin nasi Naomi ma mulak mahamu alek kadamang dainang buasa naing merdalan hamurap doh tahu sota gamon adong betu anakku bahen sinodukmu nadohot tung tarpai mahamu mana sida pai mamagudang tung tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan unang masongoni aliak kadainang ay sumapo dope na huwae siak kamu ay ruar huhu tangan ni Jehovah marbajoi ahu dunginin nasi Naomi mak idama nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot to mangihuton haham ia disiho mate ikut disiau mate dis ido ahuhut naing tertanam sai songoni ma dibai Jehovah tu au jala songoni ditabai tu juluanon holan hamatean nama terbahen manirangau siakko ima yanggo sakna diamuak kamanami dot inanami na inaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus ruas ni HKBP Cimahi Jalan Lurah dot akka simpatisan na manangihon jamitao marhite online live streaming nungata pay hutiu nakkining sada padohan taringot tu siulaw ni huriat HKBP Jalan Lurah alani molosai hula ko kami pe padohanon sumuang songon na di hari minggu itu par minggu manogot par minggu pagi tapa husor-husor ma di bagasan rohatta nung ngadapo tikina lai mamukanema pembangunan ni huriat HKBP Jalan Luraon jala majono matikina lau pajong-jongota sarana prasarana pendukung HP berek kamu mak mertabata masih pikiran ni huriatta ala gabe tarukap rohani perjabuan naing menggadis tanonai tuhita dungi ditawar homma ngadapo bergana dot kesepakatanna holap pasaut tomma alani sudeha muruas ni huriha HKBP Jalan Lurah
lasma rohamu majalo yete memang rongom do parroniak kana naik sifatu tahun alai mari kita sambut dengan senyum imat tersenyum maita rodo gugu toto ripe senyum kita rupani songoni mate tok ripe sataonon on rasriwina senyum ise nabui mangalihon pilun dohot sumbangan spontanitas manuar tanui tak kirim ma turekening senyum pitamuse Roma tim verifikasi ma verifikasi janji iman nina senyum pitamuse jadi opat tali mahita senyum sataonon pai mamarujung taonon laho paujukon pembangunan ini setuju kamu setuju molo sadaro hatta nak pesongon na topui rupani onok taono dang adong dah taula manangaha odoh rau basna itorsongon na manggugu hita rupani jala mauliate mari tu hatta ngahira dapot mar 400 juta lobi manuar tanoi jala mauliate sadarion pajupak kami nak kining do opuduma si matupang ai dia dapat dita tano nanek tatu hori ninna inna mamang dikuna dia mangin na inan na jongjongan do peniku oido ninna ba buti me yamak padita nami unang be pinjaman na hupasahati tu hamu ala rohamu tu jauh nami mangidohon tong gawe baru amang opung dumaniku doi nang berupa jeta di sini kening sumbangan nami mai baik kamu persembahan nami tu Tuhan ini ji bertabak-tabak kalas ni roh harupani senyum mau senak kening perjolo nuaing do tamu duma begi baritai do senyum jala molo kalas ni roh hatta dia ka partikianon rak mahita molo dos roh hatta tangarong nasutar patu pada bata dok do nian si taononi dot si tuhu kotai alai molo marpada kita tu debata om majamita sadarion berkamu ma do nama satu si Naomi ala ngamar sakimana sa si tong anak ponna si Kilion dot si Hahana marhamuliat tu halak Moab marsa do ibana disi jala marsi taono laus tabba mamusi si taono ni si Naomi do amat tanah si Elimelek ay anak konna dua sama rujung berkamu ma dungi songon halak Batak alahiradus do halak jauh di to halak Batak kon baroma si Naomi nama Orpa doto rutina hira halak ma berpung malakon na tulur pani bamakatai masih metuan tu parumain naunin nama bamate anak koko hak muna do mulak tu tamuna do tu debata muna ninna dungi lau hamu nek tubuana anak orang be ngame tua orang arong be mer rohaku laho marianakon edang tupabe ninna rupani molo dihatani jamita sadarion unang gabe terpucuk kamu ninna dangadong be marsino duk manganau ninna labatanna tak tubuan anak biause molo tuk tubuan anak kiape tarpai mahamu ninna imula mahamu hakmu na doi ninna si Naomi matu parumen nene duon badungi tangis biala kon natulu rupani koalisi perempuan saling menangis itu toh kaparupuan perempuan yang datang ke Elimelek perempuan yang datang kepada anak-anak Elimelek akka parumain rapudul do si matuana naringgam mau nate si pata ngaulo nang jupang be parumain rapudul do si matuana buru gabe pasowal do gabe olo do tubu akka persalisian ala narap robi huro halakon songok kita di halak Batak rupani bahkan olo do piarong si matua maddo tu parumain na mertua hoa tidak tabba parumain mupang toy mak donga berbeda doin jadi parumain na di dok songoni rupani elang di tahun ni dia kengan na ipena jolo di anggon wang kompak biner tu parumain hera buruna na bebae rupani mulak mahon na teromasi Orpa tangis yaul si matua naon mulak mau dah song ridang nga dalan dalau marsiho di si mulak dungi Roma si Naomi Rut bangalau haham
Wow, nena. Dungi Roma siruton tangis ma di dok mahatana nama cayarga. Nagabi jamita badan di bagasa sadarion. Dihita gabi barita nauli. Madok ia tu siho lao. Tu siho au lao. Ia tu siho maringan. Di siho au maringan. Bangsom nama bangsokku. Debatam nama debatakku. Ima pada nisi sirut dohot si Naomi si matuanai. Dungi hot manasida di bagasan lasni roha nangpe di bagasan na sai tumatangis da sida rupani. Gabe taringo tahu tahun 1892 ditikiro pui ingwer Ludwig Nomensen memberitakan Injil alalas dorohat tanang sadarion rumuwi rohaku ala rapaun maeng marsaur dot Amata Johnson Lubat Tobing ketua seksi sending Marturia Dewan Marturia HKBP Pondok Gede itu teh mang teh neng bayon nasida seminar memberitakan Injil di era digitalisasi tanggal 10 Agustus on ditiki tahun 1822 IL Nomensen na di pacongcong nuaing di si monumen salib kasih di pegunungan Bukit Siatas Barita, Kecamatan Siatas Barita, Tarutung, Tapanuli Utara. Di sido tahun 1822 martangiang opui eporus HKBP Meritus Ingwer Ludwig Nomensen, Padita IL Nomensen, apostel ni HKBP, digijak ni sadabatu hut manatap Tano Rura Silidung. Martangiang may bana tutuhani. Menurut catatan literasi sejarah doa manang tangyang ni opui ditiki. Ibu tamu do aro tangyang ni opui tiki. Giring-giring anope tong giring-giring. Dangit tor giring-giring anope. Roma opui ni martangiang lopi matangan na. Ale Tuhan. Disomma au marbarita nauli. Mangulu manang mate piau di tonga-tonga ni bangso mau nina imatang yang nyopui tiki laos gabi monumental salib kasih mai alorong do batu di tiki molo tiki na posebulu kami remaja obor paskah di dok do tuhami iso mau pui martangiang tahun 1822 bereng mabugas ni pak nai di batu onina babinereng matong buti nak pelam leleng lam songon na terhapus alani leleng na alai ni hapor siadoi di tonga-tonga ni bangsa omau na amen makuli magiring-giring di suderu rasilidung nak suarong dopi gereja hati hai spilibi gurupe hita jala namar hapor siaon tu hapor siaon narobi alai makuling di bege opui giring-giring di sadok rasilidung dung di dokon ibana amen paujukon tangyang nai badanna satia tu debata laho marbarita nauli di tonga-tonga ni bang sobata jala mauliate matadok ala disakona koput taru barita nauli gabi parsinohot ti tataruli di haluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus di nagabi si huto Yesus sita satu partikian obas di tikion songoni masih Rut dohot si Naomi si matuanai marpadan ya tusiho lao tusiro lao disiho maringan tusiro maringan bangsom nama gabe bangsokku debatam nama debatakku disido audo tartanom rabdohoto laho pasauton lomoni rohani debata sai manuppa ma debata di bagasan ahu ninna ibana patuduhon hasatiaonna patuduhon parsitutuonna rabdohot simatuana di bagasan pakatayon naside. Hamuak kamang dot tamok kainang tonani jami taon na barjolo tuhita asa laos taingo makapadan na taudukon taingo maka caci na taulohon di bagasan ruh ni parsaripeon ruh ni pangihut tonot dari Tuhan Yesus songo siuto Kristus sita
songon akasisian ni Kristus sita di bagasan ngulunta si ganupari. Badan naik konsiula honot taima satia autuho. Satia hita tu debata. Dohot badan ni parsari peota nasojari sirang Yesus sinirang ni hamatean. Dohot pangalak kupon di bagasan ngulutai. Jalom manuaing nabui si pahusor-sorota. Ngaurok na dari minggu jamita minggu pagi. Memang di zaman sonari gurang dojol mon mabain dak setia. Dang marsiho be di bagasan akahatana dohot padanna. Bahkan di era digitalisasi 4.0, era touchscreen, postmodernisme, nata bereng nuaing, omma sadahal na mengancam nguluni parsaripeon. Dohot keluarga, may digital. Era Android. Jalanga gudang jol manuaing satu sakit, Android sick ninnate. Penyakit Android. Penyakit Android namanya handphone ngomarga handphone sipata sian inatta ai molo dangdot inatta dak pula sedia marsa kamat tahun sorok petahoi nam serot tong alai molo dang dibuah kepina sai busi saun nama huwa roh amangna tinggal HP kuna oleh natamu tinggal dang marsak kamu lo mesi nam set jadi ngomar sak jol mana tinggal handphone nasiani natana dia kasonarion dah murah jala Android sikon unang marong nyak kita songoni mau luma post status manang topik di media sosial dangarong jol meminang gapi haci rohana lah song pang minang gapi song like komentar penol nin naji mula haci rohana songoni nga mulai masuk kita tu Android sick. Nangarok pangin na. Ujung nga di bawah mas status na memancing komentar ni Jolma. Rupa nih gabi status na aneh cenderung provokatif. Iro di bereng Jolma no yang firman Tuhan ayat harian hari ini na lewat tomoneter lewat tu rupa nih. Ale molarong na aneh usil provokatif misalnya dia mah misalnya detik-detik mama diserang jantung serangan jantung mak non di soroti mana tuh tergurang gusol mengalai hitung komentar tuh baru saya serangan jantung inong ngon bamate matong baru ma imana mse detik-detik mama meninggalkan dunia mohon doa inam servet tong HP lau moding nama inong non ima nuaing jala ada ruang hampa hubungan keluarga nuangate. Omma bahaya na mengancam di era digitalisasi. Ada ruang hampa, ruang kosong dalam hubungan suami dan istri. Ruang kosong dalam hubungan orang tua kepada anak. Apa ruang kosong itu? Ruang kosong itu adalah kita dekat tetapi jauh. Jonok dua ledau. Rap sami jado ama ina akan akonna alai rohana do pikiranna do ayalania alanio handphone amat tamar handphone pertandingan sepak bola inatta handphone live belanja itu tong karena secara langsung Suji Palembang atau Madar Toba itu inatai anak kon nomor game repot masing-masing mereka dekat tetapi jauh karena pikiran hati tidak terkoneksi sami jadwalai dan terhubung todina de bagi amang perdededa suatu songonia mudo inang buruto bingda ala pas mabot terdidi hamuzadarion kita dekat tetapi jauh Roma matai, omak butet, baju kopi bah, nama tong. Siapa on? HP jorok gonon. Omar ruang hampai. Roy natai dibalas muse. Bamak serana songko pakmu inna.
Bemuru amat tong. Mau palai do pensi nurun na. Roy na tem se homa mau benda seto. Beguin na matai. Tergabi begu na mazolmon. Oh, tukna. Homa beguin na natai muse rang bengase gabe. Hancur ma. Ada ruang hampa dalam hubungan suami istri dan anak, keluarga. Hati-hati emang perdedera, jala ancaman besar dong. Bahkan banyak rumah tangga hancur alani media sosial, alani androidisme. Nah, memang menjadi pedang bermata dua, bisa baik dan buruk, bisa mendatangkan kemudahan, tetapi bisa mendatangkan kesulitan. Mudah donuang, hanya dengan satu touch, one touch change the world. Satu sentuhan merubah dunia. Ini anak ini. Nah, cukup ma amata lubar raja parwik opak boru 5 juta. Dota memang pilu dai naik terus 100 juta. Dalam hitungan detik bisa merubah dunia. Hati-hati mahita, jaga-jaga mahita. Dia kasih situasi do kondisi yang bisa mengancam kesetiaan kita dalam keluarga, bahkan mengancam kesetiaan kita kepada Tuhan, mengancam hasatiau tatu dewata, mengancam haudukot tatu Kristus di hapur siautai, karena bisa saja kita seperti hubungan hampa dengan Tuhan. Conok dohi tatu debata ale dau. Si utok Kristus dohi ta ale dau doang go hasatiot tatu Kristus. Targoar Kristen dohi ta ale holang doang go anggo haudukota tulomoni rohani Kristus di bagasan ngulutta saunari. Ido upana dipaingot si Ruth padanna tu si Naomi jala di bagasan salu nai marsitu tu do ibana lao satia di bagasan hapor siauna naik songoni majupang nang hitanian manghutok Kristus mangoloi dewata ia tu siho lao tu si dua lao ia di siho maringan di sido maringan dewatam do dewataku bangsom do bangsokku jala dia 10 lalu di dok ibana ma di bagasan hatanai molo di siho mate di siau matena omma harari unni sirut satia saat tuna mate bohai tak kamang dok tamak kenang mengutuk Kristus rade do hisa satia tusi lao tusi hita lao HP anak ni zolmai rangarong HP akan niulunen na pertangyangan nasal pui jala dangadong HP dengan na ia tusi maringan Kristus tusi hita maringan gabe bangsoni Kristus mahita jala uduk kolat tu debata amai di bagasan saluhut lomoni rohana saha rodina mate Kristusi satia hita mangyuton ibana saha tuna mate hita hape si pata soha mate adope mengancam imatta hapor siatta ngamungkil hita te ido dang pola hamati adope mengancam paru kilon dope paru kilon sitaonon hapugoson parsahiton idope na mengancap pita ngaulo munggil hita sian Kristus lau mahita tusan mengalului pangurupion dotak kanasing hape dison ya disiho mate disiho tartanom disima au mate dohot tartanom ninna jajinai dohot padanai dia dopan ni debata. Jadi imahita ya do ngahu mengulak kono sai cinerita rupani tu hita
Arong doa mata nanaing setia tu dewata martangiang may banin nama Tuhan. Naik setia au tuho jala uduk tolomoni roham. Pasu-pasu manguluk kuina imatangiang nau. Dungi ala nasay launon marleba-leba doa mataon. Jala ipat cuasa yung gudak tiki ale sonari nga marpada ni mana tu dewata ko setia. Dungi dimulai amat taon martani mamat taon disuam mat jabi lasiak jabi marsitu tu amat taon arian manugotinga lau karejo ipadinggan dipature dirawat jala bonanai tong tiki awal-awali denggat do lasiak ngaon tubuh HP di laun-laun nyari so dia namasa tepuma redep sudah jabinau sehingga sudah diserang hama so adong di si parsalon alai karitingun sudah jabinau to kariting sudah to kariting marsak mamat tahun alai tong ko martangnya gimana Tuhan setia doa tuh dak set jabi manak siya ra alani pidda proposi majuauna marhua nama auna bertiga-tiga mau Tuhan asih marohamin gabi bertiga-tiga mak dak pertani ra jabar huin narohana bertiga-tiga mak amat tahun bertiga-tiga si panganon marjagal matong amat tahun jadi di perjulunai di gaddo ale lam leleng lam songon naso casma bertiga-tiga no ala rawak kadongan na surat judah bersuguk pihukarar nah surat mulai matong terjadi pengutangan noni rupanya romusen asing saya judah pai mamat jomur namu saya subinoto mang ngazomuronna alai pai mamat jomur surat pai majudah pai mamang giling namu saya to dai dungi jomur giling lam gulang masongoni ujungna ba tupur mamat tong alai tong kumartang yang amat tong Tuhan ajar yau asa setia tuho dalammu buni do di rohani solma inne marat tong tu Tuhan tong kumartang yang amat tong alai ngamule ganggu ena waro nak Tuhan martani so dapot mertiga-tiga so jabar na rohani amat tong alai torsoni mana do cuman gabi berubah manuang amat tong dang bertiga-tiga si pangano be alai mulai mamaton gabi bertiga-tiga aka nanaing tabul nihalak tabul gabi bertiga-tiga uluk mamaton tong bertiga-tiga uluk dituhor sian na mga lului uluk dijual tu sian lang uluk tersoni marwanyo jadi iman yang ulun ni amat tong tong rugi tong nang dapat nguluna tikos beon naruhani amat tong gabi munggil may bana dang hokbe tiha setionna merek may bana siyan lomoni rohani tuhani dungi Roma dongan na nama sahay na ujui rupani amat tahina ay gabi ahana maulaw muna ingin na sanga doho nama sahay di bidang parulo kakoy na Roma rupani amat tahun na gabi Roma mana arak tikos suide jika gabi ahana ulaw muna ing tonggo dibilang ulok manguloki na mauna ingin jadi gabi muba na amat tahun gabi dang dilomoni rohani de batabe ale tonggo di bidang rupani ate jadi samekel do itara esongon naneng manetek widaudan majalanga manetek pagajang macam itan nang ko tak jam sada no pay maso udah nete jadi daksa dia be kamang no tamak kaina hasatiaon ni naporsea tarboto doi marhiti hamaolon ido mardonga sari pepekan hasation na tarboto marhiti hamaolon do mulai pecat amat tai sian karejo setia do hamak kainai mardonga ni amata ido tong
Isido tarida. Yang go haulion hadumaon, hademahon, prestasi, prestise, gengsi. Itu bisa juga menjadi ujian kesetiaan, tetapi lebih baik kesetiaan itu terlihat dan teruji di dalam kesukaran. Hamaolod do. Molo jumpa hamaolog nihi tamar Tuhan, disiro tarida hasetiau ni. Saya tatangnya kodang diului di bata, saya tatangnya kodang di jalo di bata, saya tapangido dang diukat di bata, disiro diuji hasetiau ta. Hok dohi tamar tangiang, mangyutot Tuhan imang nadang. Karena itu bukti dari kesetiaan orang percaya adalah ketika ia dibebankan kesukaran. Hamaolon di bagasan saluhut aka ngelutta. Dah inang buru tobing. Bukti ni hasetiaon ni amang si Bapak Unemaon, si Bardedeon, molo di bagasan hamaolod dohita. Jalahope nang burtobing bukti kesetiaanmu tu si Bardedeon, ima molo jupang di mana hamaolon. Songon namoru magajina contona, heado moru gajini amat taon, dakya taba-taba do, o mola tema, o tuani rupanya. Ale molo moru gajina, di sima tarida hasetionna, hasetiaummu. Bohado hasetiaummu tu siadupamu. Ale nangi boto ina toba sawata jadi ya bagaimana kesetiaan kita. Dan sudero hita songoni ngolo naeng tarida persitutuota mangihutto Yesus tapa husor-husor maditiki juppa hamaolon dingoluta. Setia do hita tu debata holan debatado si sobaon. Jala holan hatana do siuluan. Sahak rodina mate ibana do yuttonokku ninna hita rupani di bagasan nguluta. Jala ido badan niak kana porsea persitutuon niak kana porsea laho manghutto Yesusi. Di bagasan saluhutak kahamaoloni hasusaani parsahitoni hapogosoni haotoni hataluani. Arong kono yang kaya nak kota Natalu tu perguruan tinggi negeri do tak kasih tanah taruji mana sida setia tu de batawang ngadang. Taruji mana sida setia do mangido pangurupion holat tu de bata mangadang. Di sido Jepang persitutuota laho marpadan tu de bata ho madiau au madiho. Kristus milikku, aku milik Kristus. Di bagasan saluhut haudugotai. Jala termasuk do persitutuan ni hasatiota di hakabi jalan luraon. Asa hudo kona te mulak. Ta persitutuan majo sarana pendukungan anak kamang do tamo kenang. Angku gereja tahun kono donong gabi slogan hita. Geleng do memang gereja tahun. Ale ilok masongoni. Terpercantik manon. Ale anopi. Duksai sarana pendukungan. Kita percantik gereja kita ini. Even small but beautiful. Saya do paulah-ulah kok dijamin. Nak pegeleng, ale cantik atong. Walaupun kecil tapi indah terlihat. Inama amma tapa hipuro hatta lahu mabai sarana pendukungan. Di pasu-pasu tuhat tamahamu. Di pasu-pasu tuhat tamahita. Patukon salu nai gabi hasangapon di warna. Amin martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan pada nami Tuho sadarion satia hami Tuho ho madi hami diho ho mana puna hami jala hami na puna ho saha rodi namate ho do yutonon nami ali Tuhan pasu-pasu maruasmu saluhna nama mujiho di bagasan sadarion marite perminggu di gerejaon do di live streaming tupahi nguluna sida di bagasan kaulauna lumubilau patulus so pembangunan ni huriam do tak kanari koti di HKBP Jalan Luraon manang di dia pinasida mangula martiga-tiga masari mangomo mardaladalan
dia ke instansi pemerintah, karyawan, perusahaan, manang di dia pele Tuhan. Pasu-pasu nasida, tiurak kapasarian pangomoan, padapotan, dotak kapangka di nasida. Pasu-pasu ruas muna ulang tahun kelahiran, sadarios semingguan, panjang umur di nasida saluhuna. Jala pasu-pasu ruas muna ulang tahun pernikahan sadarios semingguan, lam berbahagia rumah tangga nasida. Ali Tuhan, manang di dia pemaringan, Rodina pidda manami rumah pia borsi galingking tu deli serdang pasu-pasu nasi dadapo tanak kalas di roharesi pasu-pasu maruasmu na bongot tu harajaumi marite padidion nabadia Joel Gianes Unedo Pardede ibur-ibur magodang may bana di bagasak kahipason pasu-pasu natorasna pagodang-godang kosa di bagasa sadok habisuhon. Pasu-pasu oleh Tuhan nang na malua ima Priskila Trifosa sai Citra asalam masihohot manghiutok ko sai patiur rumah ulau dina mangalak kamar saripe Edison Tapubolon dot Ingrid Banawati asalam tang holong ni roha dina sida mangalak ka di persaripeoni. Pasu-pasu oleh Tuhan nang dia karuas ni huriam naung dohot berpartisipasi di pinjaman lunak ni huriam songoni nang di sumbangan spontanitas tupahi ngoluni amanami Elisatres Gulto minang berupa jahitan lumobi di bagasan saminggon ulang tahun pernikahan nasida ulang tahun pernikahan perak 25 tahun di dongani rumah tangga nasida sanggiat lamalas ni roha nasida nama masu-masu nang keluarga pengaribuan borusi tompul di bagasa saluhut akaulau nasida dot Christian Marbun Sian Bandung. Pasu-pasu ali Tuhan upung pratama nyonya si Majunta Boris Regar. Ho na mga leolas ni roha di nasida dot kajang ni umur di ulang tahun sadarion ina namin nyonya si Hombing boru manurung nyonya Opu Nikolaus ali Tuhan tabay hay pasod di nasida tupahiyak ka pinopar nasida. Songoni nang amanami situa pangaribuan songoni ali Tuhan nang Opu Stephen Aritonang keluarga Atambunan boru si Matupang songoni nang di amanami keluarga Opuduma si Matupang boru Pajahitan di pasahat nasida le Tuhan las niroha nasida patukon narikot di tongani huriami ale Tuhan sailam tabay madina sida kalas niroha pasada nang roha nami saluhu nalaho patupahon di tonga-tongani huriam lumobi diakat kinajonokon patupon nami pembangunan sarana pendukung tupahi keluarga simpatisan Robert Mantigur Tabarat songoni mali Tuhan nang Riko Stompul dohot Indarut Lubang Gaul nang Mardonga Saripe pahot las niroha dinasida pasu-pasu manang keluarga Hutahayan Borusi Barani dinamo nang ianak kon nasida tu perguruan tinggi negeri parbisuki manasida madohoti perkuliahan na tuak karina nengro parbohali dohot sadok habisuhon do dia kasudi ruas ni huriam namonangi asa homa parbisuki nasida alai nasomonang do pele Tuhan diseleksi penerimani saya jari mana sida marbenge ni roha sabam rohana jala mamikiri gurang do dalammu mamasu-masu nasida gurang dalan nasida laho marlas ni roha alani unang madele nasida molotung talupe saya jari nasida mengalului narikok di ngoluna pasu-pasu ali Tuhan nyonya Pardede sai tupahi ngolu nasida dina malum sian persahiton asa lam tui pas na nasida tu akka arina neng roh songoni nang keluarga DJ aritonang borusi rait ramoti manasida diakka ulaon do ngolu nasida jalo manang gugu tok-tok na pinasahat ni inanami nyonya siombing borusi Matupang janji iman sian asi tumorang borusi dabutar songoni nang situa Besilito ngaboru tauruk dohot sian keluarga Cepa Saribu boru Pajahitan ali Tuhan asima roham sai asini rohado dengan dibasama mengaling komisudi ruasmi dak danak remaja naposo bulung ama inalan siana babalu asang giat di pasar asini rohap pami lahu mamuji-muji guarmu nabadiei di bagasan pasu-pasu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Maret de mahita hut papungu pilihan tujolo. Pendidikan Nawadia, Maret de Mahita nomor 146, ayat 2. Los Roma Tujolo nama buan terdidik. Jesus naik terdiri, Roboso
Martang yang mahita. Aliama namin na di banua gijang naroroham itu jolo mabuan dak danahon. Asima roham. Jalo maibana gabi anak konmu. Pasu-pasu jala pargugoy maibana mangyay hanguluan sugut. Mariti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu dongan na mabuat dak danak si didionon. Tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tu sadok purtibionin nama madok akasisian na. Podai hamu masalu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan kuarni debata ama anak doto di Purbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti salu naoto naoni itu hamu. Jalai ngoma saina dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa roa jal ni hasia nganon. Manangi se na porsia do ni didi dapotan hanguluan alaina so porsia hona sugut. Tangiok kamu madot hatani na tersurat di surat nisi Markus. Adong mana mabuanak kadak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di pisangak kasisian nai mana mabuani. Jadi dong diida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loas hamu akadak danak kiro tuahu. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harazaon ni debata. Na tutusi tutudo na hudokot tuhamu. Manangi sepe. Anggo sosongot dak danak ibana majalo harazaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul madak danahi dia pehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong rap mahamulahu makati dakkon hata hapor siauni hati dakkon hamu mahata hapor siautai hapor sia debata jauh kan. Dari patuluhon nama naik surga nama naik pergo di sini banyak pemulak sugut tu tanaon nyalak nama ngulu dok nama te au persea ton di Purbadia jalang sarahurian abadia dok diatain nama dok. Amin. Atau ngalusi hamu mahata na usuk kunon. Dipangido hamu na yang didion dak danakon tu bagasan na hinapor siamuna baik kamu alus muna. Naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diuton nasida hata ni debata bain alus muna. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Kristen Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus bain alus muna. Atong tapasaha ma ibana tu debata marhite-hite padidion na badiai. Ale Joel Giannes Unedo Pardede. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tod di Purbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho. Di habobongok mon Tuhan rajaun ni debata rodi saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami mariti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasah tami dak dana kotuho jala dijakon hodo ibana gabi anakku memariti padijon na wadiai. Asa masuk turiannya Kristen ibana di tanah on jala gabi paniat di hanguluan nasa leleng-leleng na
asi maroham dohot dinatoras nidak danakon sai pargugui jalajari mana sida manugu-nugu dak danakot tuho asarap nasida taruli dia karta ni harajamu. Amin. Udul mahamu. Kamang dot tamu kainang edeta papungu pilihan na parpudi manak kini edeta panutup jongjong maita nomor 417 ayat sada. Edeta na parpudi papungu pilihan nak kini 417 470 sada ayat sada. 470 sada ayat sada. Yang di slide bisa back lagu papungu pilihan kedua 470 sada ayat sada. Ale de bata manami na di banua gijang horo-haro roan ni salu silelo na dinggado na saulibasa na mauliutus pasatami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu menjala ramoti asau parahasya kami pilihanon pati bulok karajon mo di tonga-tongani huriam do di portivion buhay marohanami mariti titodim asalam hutad dahami gurang di silehon mitu kami asalam kirkir kami madok mauliati tuho mari tehite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadario nanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang hami tu giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasad dame
jalo hamua pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar hon madamena tutodim. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita salutna. Rak dope ita do dana pensiun HKBP di Gerakan 1000 di teras di Gereja Tak. Tuhan memberkati Horas.